Таштыптағы олғаннар чайаачызын тилітчең кінде паза аның пӧліктерінде тоғынчатхан кружоктарға 1100 оолағас-хызыҷах чӧрче. Олар чайаачы киректең пасха, ідӧк халых чуртаста ӧткін араласчалар, техниканаң паза спортнаң айғасчалар. Ахчанаң сидік туста ЦДТ-ның устағ-пастаа тоғысты аймах оңдайларнаң апарарға кӱстенче. Пӱӱл ол орындағы пос устаныстығ «Инициатива» халых пірігізінең чӧптезіп, ікі грант холға кирді. Пастағы ахчалығ полызығны, 20 000 салковайны, социальнай арачыланыс министерствозы пирген. Амды олғаннар чайаачызын тилітчең кін паза Таштып аймаандағы чонға социальнай полызығ пирҷең устаныс хада пірге тоғынчалар. Пу грантты алып, ағырығ палалардаң хада тоғынчабыс. Прай 12 пала ибде ӱгренчеткен. Паза улуғ кізілерге сувенирлер итчебіс. Алып алғабыс краскалар, кисточкалар, фоторамкалар. Ікінҷі грант «Инициатива» тоосха национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірген марығ салтары хоостыра пирілген. Проект ідӧк олғаннарның пос тустарын хынығ паза тузалығ иртірер пӧгіннең пазылған. Ол тоғысха 100 000 салковай кӧріл парған. Пу проекттің сығарылдыра соревнованиелер иртірчебіс. Шахматтардаң, шашкалардаң, туризмнең алып алғабыс. Мячтар, шахматалар, секундомерлер, палаткалар. Прай ниме, соревнованиелерге кирек нимелерді прай алып алғабыс. Пістің правительствозға улуғ алғыс читірчебіс, андағ конкурстар иртірчеткен ӱчӱн піс кӧместе ахча тоғынып алчабыс. Оолағас-хызыҷахтар аалның паза аймахтың чуртазында уғаа ӧткін араласчалар. Пайрам ӱлӱкӱннерде ойын турғысчалар, марығларда кӱстерін сынапчалар. Олар иткен ниме-ноолар пасха-пасха кӧзідіглерде турғызылча. Олғаннарның чайаачызын тилітчең кіннің паза орындағы халых пірігізінің устағ-пастаа мынаң мындар ідӧк ле чӧптіг тоғынарға пӧгін тутчалар.